31 мамыр мен 3 маусым аралығында Алматыда Грек-Рим еркін және әйелдер күресінен жастар арасындағы Азия чемпионаты өтеді. Жарысқа Сарығұрлықтың 20-дан астам елінен балуандар қатысады. Ашылу салтанаты 31 мамыр күні сағат 16:30-да. Өтетін орны Достық спорт кешені. Ұйымдастырушылар Қазақстан спорт және дене шынықтыру істері агенттігі, Алматы қаласы әкімдігі, Қазақстан Республикасы күрес федерациясы.